Kas sul on kunagi olnud sellist tunnet, et sa oled justkui kõrvaltvaataja omaenda elus? Et maailm kihutab edasi, aga sina oled lihtsalt kaasreisija? Noh, futurist Michael Vassaril on sellele tundele üks päris provokatiivne, aga samas jube huvitav seletus. See tsitaat tabab näelepea pihta, eks. See tunne on ilmselt paljudele tuttav. Vaata, me elame ajastul, kus tehnoloogia areneb meeletu kiirusega, aga ometi tunneme paljud meist sellist imelikku juuetust. Täpselt nagu oleksimegi Ameerika mägedel ja rool pole meie käes. Miks me siis tunneme end reisijatena, kui peaksime ise roolis olema? Vassari sõnul pole see tunne mingi juhus. Selle juured on tegelikult sadu ja sadu aastaid vanad ja on seotud sellega, kuidas meie ühiskond on üles ehitatud ja mida see meilt, kodanikelt, tegelikult ootab. Okei, et aru saada, miks meie maailm tundub justkui rõõbastel liikuvat, peame ajas natuke tagasi keerima. Lähme aega, mil ühiskond eeldas meilt kõigilt midagi hoopis teistsugust, midagi, mis täna tundub peaaegu radikaalne. Nimelt võimet iseseisvalt mõelda. Vassar toob siin hea näite, Galileo. Mõtle korraks sellele. Kirik ei kartnud tegelikult tema ideed iseenesest. See, mida nad kartsid, oli palju sügavam. Nad kartsid seda, et tavalised inimesed on võimelised ise mõtlema, ise järeldusi tegema ja seeläbi autoriteeti kahtluse alla seadma. See oli maailm, kus inimeste mõtlemisvõimet nähti reaalse, käega katsutava jõuna. Ja vot siin ongi kogu Vassari teooria konks. Me oleme teinud läbi täieliku kannapöörde. Me oleme liikunud valgustusajastu eeldusest, et inimesed on võimelised ise mõtlema ja arutlema, tänapäeva, kus vaikimisi eeldatakse, et meid lihtsalt ei saa selles usaldada. See on sõna otseses mõttes 180-kraadine pööre selles, kuidas ühiskond meisse suhtub. Hea küll, aga kuidas siis selline nii fundamentaalne muutus üldse toimus? Vassari argument on päris karm. See ei ole mingi juhuslik areng. See oli täiesti tahtlik protsess. Ja see viidi läbi meie ühiskonna kahes kõige tähtsasamas kohas. Koolides ja kohtutes. Vaatame seda ajajoont. See kõik sai alguse juba sajandeid tagasi. Inglismaal oli näiteks õigussüsteem, mis eeldas, et kodanikud on võimelised ise arutlema ja õiglust leidma, aga siis konkurendid nagu Prantsusmaa ja eriti Preisimaa hakkasid ehitama ülalt alla juhitud tsentraliseeritud süsteeme ja eesmärk, see polnud enam õigluse otsimine, eesmärk oli luua kuulekaid kodanikke ja efektiivseid töölisi. Ja see mudel, seesama mudel, selle võttis hiljem üle ka Ameerika, muutes totaalselt hariduse nägu. See Preisi koolimudel, sellest saingi sisuliselt tänapäevase haridussüsteemi vundament. Ja seda üle kogu maailma. Mõtle korraks sellele. See on päris šokeeriv. Vassari järgi polnud selle süsteemi eesmärk kunagi kasvatada loovaid, iseseisvalt mõtlevaid inimesi. Absoluutselt mitte. Eesmärk oli toota tööstusajastu jaoks kuulekaid ja tõhusaid töölisi. Hammasratta ja masinavärgis. Ja mis on see kõige olulisem oskus, mis selle käigus kaduma läks? Just see 4. taseme kirjaoskus. See on võime mitte lihtsalt argumenti mõista, vaid analüseerida ja võrrelda erinevaid, isegi vastandlikke argumente. Ja just selle on meie haridussüsteem Vassari arvates meist süstemaatiliselt välja juurinud. Oskuse, mida kunagi petti, lausa kodanikus olemise alustalaks. Ja vaadake neid numbreid, need on päris jahmatavad ausalt öeldes. Enamik meist suudab tekstist argumendi ühes leida. See on 3. tase. Aga võrrelda 2 vastandlikku argumenti ja teha nende põhjal kaalutletud otsus, seda suudab hinnanguliselt ainult umbes iga 8. inimene. See tähendab ju, et me oleme suuresti kaotanud võime selles tänapäeva keerulise infomüras üldse orienteeruda. Aga see protsess ei piirdunud ainult koolidega. Ei, see oli laiahaardelisem. Ka õigussüsteem tehti täiesti ümber. Varem oli meil süsteem, mis põhines põhimõtetel, mis olid kõigile võrdselt kättesaadavad ja justkui avastatavad. Nüüd asendati see süsteemiga, kus võim on koondunud. Süsteemiga, kus see, kes sa oled, on tihtipeale olulisem kui see, kui tugev su argument on. Nii et millised on siis tagajärjed? Mis juhtub, kui me elamegi ühiskonnas, mis on iseseisvat mõtlemissüsteemselt alla surunud? Ja kas need katsed, mis on tehtud, et seda asja parandada, kas neist on üldse mingit kasu olnud? Võiks ju arvata, et lootust on ja tekkiski vastuliikumine. Ratsionalistide projekt. See oli kogukond, mis võttis südame asjaks just nimelt valgustusajastu väärtuste taaselustamise. Nad keskendusid selge mõtlemise ja tõenduspõhise arutelu õpetamisele. Nad proovisid anda inimestele tagasi need vaimseid tööriistu, mida koolisüsteem enam ei paku. Aga, ja see on suur aga, Vassar väidab, et see liikumine kukkus suures osas läbi. Ja miks?
sest neil puudus üks absoluutselt kriitiline komponent. Miski, mis on iga päriselt mõtleva ühiskonna vundament – õigluskultuur. Ja siin on Vassari diagnoos päris karm. Ta ütleb, et ratsionalistid, täpselt nagu meie kõik, tegutsevad tegelikult bürokraatilises kultuuris. Ja selles kultuuris ei ole peamine eesmärk tõe leidmine. Ei, peamine eesmärk on süsteemi enda säilitamine. On lihtsalt turvalisem vait olla ja konflikti vältida, kui hakata esitama ebamugavaid küsimusi. Ja see sundiski neid oma algsest missioonist taganema. Ühesõnaga, Vassari teooria jätab meid maha ühe päris karmi diagnoosiga. Meie süsteemid ei ole katki läinud mingi vea tõttu. On täiesti võimalik, et need töötavadki täpselt nii, nagu nad kunagi kavandati. Ja see viib meid ühe väga olulise järelduseni. Oma mõtlemisvõimet tagasisaamine, see pole lihtsalt uute faktide pähe tuupimine. See on midagi palju enamat. See on moraalse julguse kasvatamine. Julguse esitada väljakutse just nendele samadele süsteemidele, mis on loodud meid passiivsena hoidma. Nii et küsimus pole enam selles, kas me peaksime seda tegema, vaid pigem selles, et kuidas me sellega pihta hakkame.